Televidentenan, felis anochi i bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Nos tin un biaha mas pa kompañá bo durante un rato ku temanan di interes den nos komunidat. Dianan aki masha hopi kos dispensa ta sirkulá tantu den medionan di komunikashon komo riba retnan sosial ku tambe di un manera of otro ta un medio di komunikashon, pero nos ke men kaminda pueblo tin akseso fásilmente pa duna nan opinion, formulá pregunta i asina aki den e bai bin di informashon a surgi un polémika òf diferente polémika den nos komunidat. Un di nan ta e kaso por ehèmpel di Enia, un kaso ku ya pa basta tempu no solamente ta polémiko pero ta lamentabel i e ta riesgoso pa futuro di hopi famia. Lamentablemente ora ku nos ta tende riba red òf mira riba rednan sosial e resultado di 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 despues di e kaso den korte i tur loke ta tumando lugá rondó di e investigashon i nos no solamente den e kaso ei pero ya pa mas ku un biaha nos a tende ku Ministerio Públiko no tin aparentemente e moda pa kontrolá debidamente e investigashonnan ku nan ta òf ku nan tin ku realisá. Ta surgi un pregunta, Fo'i ki dia nos Ministerio Públiko, nos aparato hudisial ta trahando sin rekurso i si e investigashonnan ku a keda hasí a tuma lugá manera mester ta? Pasobra awor aki a sali afó ku no tin rekurso. Pa nos konsultá opinion di un spesialista riba tereno hurídiko nos a invitá señor Akim Henriquez, ta un abogado konosí, prestigioso den nos komunidat, pa nos tende su opinion i kisa kombersá un tiki riba loke por ta e konsekuensianan di un pais. Nos no ta bai ataká niun hende, nos simplemente un pais kua ku ta ku no tin e rekursonan pa su Ministerio Públiko, su aparato hudisial por funshoná debidamente. Señor Akim, bonochi, danki pa t'ei huntu ku nos, danki pa aseptá e invitashon. Plaser. Un plaser pa ta huntu ku bosnan i danki pa e invitashon tambe ku nos por ta akinan. Great. Señor Akim, nos ta dilanti un situashon difísil, preokupante pa un komunidat. Nos tin un trias polítika ku ta garante di nos demokrasia. Pero si nos ta mira ku tin algun sektor menos of ku menos posibilidat ku otro pa ehersé su trabou, mi ta kere ku e e nivel ta desbalansá. Pero kiko realmente por ta e konsekuensia di un pais ku su Ministerio Públiko no por ehersé e funshon investigativo manera mester ta pa falta di rekurso? Bon, nos kuminsá na e inisio di e pregunta ku ta e parti di e trias polítika. Den trias polítika nos konosé e tres pilarnan di nos demokrasia ku ta nos gobièrnu, nos parlamento i e huesnan, nos sistema hudisial, sistema di korte, rechtsprekende macht. Den e kuadro ei e ròl di un ministerio públiko ta hopi limitá. Ya, ke men di Ministerio Públiko no ta forma un di e pilarnan di nos demokrasia. Ministerio Públiko ta e instituto ku ta ku tin asigná pa atendé ku nos kódigo penal, ku ta djis un di nos leinan, nos hopi leinan ku ta eksistí den nos pais. Ministerio Públiko ta esun ku den momento ku bo keda sin kumpli ku kódigo penal, bo bo a kometé un delito, nan ta hasi e persekushon di un persona. Awor, naturalmente ta asina ku un ministerio públiko mester tin sufisiente rekurso pa e por ehersé su trabou manera mester. Solamente nos tin ku wak den e realidat ku nos ta biba. Sí, nos ta biba den un pais di shen i sinkuenta mil hende, nos tin rekursonan limitá komo pais, nos no tin rekursonan infinito. I basá riba esei nos tin ku aloká e e rekursonan ku nos tin mas mihó posibel pa e diferente tópikonan ku nos tin den nos pais. Ministerio Públiko ta un di nan, ya, ke men e rekurso den e e kadena hudisial, e kadena penal hudisial ta un di e e puntonan ku tin mester rekurso pa por funshoná. E konsekuensia di no tin sufisiente rekurso ta nifiká ku mester hasi eskoho den kiko sí ta hasi ku e rekursonan ku ta Establesé disponibel. Prioridatnan. Eksaktamente. Ministerio Públiko, mi no sa si nan ta hasié tur aña, pero en ieder geval base regular ta hasi esaki ku nan ta publiká tambe kiko ta e prioridatnan ku Ministerio Públiko tin pa atendé ku kasonan. Por ehèmpel, bo tin kasonan ku tin impakto grandi riba komunidat ku ta haña hopi prioridat di Ministerio Públiko pa atendé nan. Mi sa bo ta kòrda e temporada ku ta tin seri di atrako aki na Kòrsou kaminda a hinka hopi esfuerso pa atendé ku e problemátiko ku ta tin na e momento ei. I asina ei tin diferente kos ku Ministerio Públiko ta duna prioridat n'e e ora ei i esei ta nifiká ku ta wòrdu hasi un eskoho ku ya no ta tur hende ta di akuerdo kuné, pero e ta nesesario sí paso bo bo rekursonan pa bo por atendé ku tur kos ta limitá. Awor. Es decir, pa mi klarifiká un tiki, e presupuesto di Ministerio Públiko i e presupuesto di Korte ta kompletamente separá for di otro? Sí, nan ta separá for di otro. Korte pa for di dies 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 tin un presupuesto completamente riba su mes, ke men di esei el a bira bo bisa un semi autonomo den e cuadro ei. I Ministerio Publico ainda ta wordo presupuesta via di Ministerio di Husticia. Ke men di esei den e presupuesto komo Ministerio di Husticia no ta Ministerio Publico so e tin e tin ku atende ku polis e tin ku atende ku brandweer ku anyway un kantidat di otro instansia ku tambe tin mester di rekurso pa nan hasi nan trabou i bo no por imagina bo mes tampoco ku nos ta bai hinka dje tantu sèn ei den un Ministerio Publico ku e otro temanan den nos pais no ta wòrdu atende. Ya. Hopi biaha nos ta hasi nos ta hasi tur kos a base di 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 un kriterio di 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 konfort. Es desir ku si den un situashon manera nos ta awor aki kaminda ekonómikamente mi no sa si finansieramente si nos ta bai logra surpasá e défisit ku nos tin den diferente área di nos pais, kuido, nos tin problemanan di di debe ku Hulanda, nos tin infinidat di problema, nos ta mirando ku ku e ora ei ta bira mas difísil pa subi e e e ruta pa yega na e presupuesto adekuá pa un ministerio públiko. Esei ke men ku nos por ferwagt ku nos aspekto di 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 investigashon, di tratamentu di sierto kasonan lo bai keda no den e tòp manera mester ta? Bon, bo tin ku hasi un diferensia entre e kapasidat finansiero ku ta un problema lógikamente, pero tambe e kapasidat den hende. Ya, bo mester di hende kalifiká ku por hasi e trabou pa bo, ku Ku ta kosta sèn. Ku ta kosta sèn, pero pa bo haña e hendenan tambe ta un problema. Ya, si bo wak regularmente tin tin vakaturanan no solamente pa Ministerio Públiko pero pa otro funshonnan den kadena hudisial ku simplemente ta keda habrí paso e hendenan ei bo no ta haña nan. Anto no ta asina ku nos salarionan ta asina mas abou ku e hendenan ei ta keda sin skohe pa bin Kòrsou òf traha akinanan pa motibu di salario. E ta e ta gewoon un situashon ku nos isla no ta atrahe e funshonnan ei, e tipo di kapasidat ei pa hende bin traha akinanan. Ya, esei ta un problema ku bo no ta solushoné de la noche a la mañana, ke mei ta algu ku ta ku años di preparashon di hende, zòrg pa bo train hende ku por ta tin un funshon mas abou awor aki ku tin e kapasidat ku por subi bai un funshon mas altu etsetera. Esei ta parti di e solushonnan ku bo por tin, pero tambe e propaganda ku bo tin ku hasi pa bo mes pais pa bo atraé bo yunan di tera ora nan kaba e studia pa bini bèk i bin traha akinanan. Esei no ta konta pa Ministerio Públiko so, e ta konta eigentlik pa henter Kòrsou. Pero mas aún den e kadena hudisial, den e parti di di nos nos Korte di Hustisia, e parti di Ministerio Públiko, parti di Ministerio di Hustisia mes tambe ku mester di hende kapasitá. Pero mi ta wak mi mes fishi tambe den abogasia, kaminda ya bo ta mira ku nos falta. Nos no falta hende, pero nos falta hende kapasitá si. Anto einan nan tin un pida huiswerk di wòrdu hasi. Si bo tin ku hasi eskoho, manera bo ta bisa ku por ta bo ku e e e rekursonan limitá ku bo tin, lo bo tin ku traha mas duru pa bo yega na e mesun resultado. Si esei ta ta bèrdat, pero realístikamente ta imposibel den kuadro di un Ministerio Públiko pa atendé tur keho ku wòrdu entregá, anto persiguí tur kriminal ku tin un keho kontra di dje òf ku riba nan mes a kai den e radar di Ministerio Públiko. Esei ta físikamente imposibel mirando e kapasidat na hende, sèn, otro rekursonan ku tin. Por ehèmpel nos no tin labnan pa hasi sierto investigashon aki na Kòrsou. Hopi kos tin ku bai afó pa wòrdu tratá den lab. Tin asina diferente kos ku nos rekursonan riba un isla chikitu ta limitá i ta pone ku tin ku hasi eskohonan den sierto áreanan den kiko sí ta persiguí i kiko no. Ya. Señor Akim a menshoná por ehèmpel e falta di hende kapasitá. Mi ta sita un ehèmpel, Parlamento ku pa basta tempu ta bisa ku no tin huristanan ku por skirbi lei, ku nan mester e hurista pa por pasobra tin hopi lei ku ta wantá sea pa modifikashon, pa korekshon, pa adaptashon òf traha lei mes. Ta un bèrgwensa. Awe mi ta bisa kiko nos por hasi pa solushoná e problema ei. Nos ta kuminsá na vota pa hende ku por lesa i skibi na drechi, anto ku por traha e leinan riba nan mes. Nos ta skohe un parlamento pa e parlamento traha lei pa nos. Esei no ta nifiká de facto ku e personanan ku nos skohe ei ku nan mes físikamente tin ku traha e leinan, pero nan mester tin e konosementu sí pa sa kiko nan ta bezig kuné. Awor si bo ta dependé di huristanan eksterno kada bia pa traha e leinan pa bo, anto abo mes no tin e kapasidat pa por duna un un opinion over di e kontenido di e lei ei, si e ta bon si òf nò, òf si tin ku agregá algu òf tin ku saka algu afó òf si bo tin ku kambia algu den dje, unda nos ta bai yega? Ke men di e e problema di kapasidat ta kuminsá den parlamento, ya, nos tin un parlamento ku un ku ya, sorry to say this, pero parlamentarionan ku nivel muchu abou, No tur, pero gran mayoria eigenlijk, si mi ta hopi honesto. Anto e ora ei bo ta mira e resultado tambe ku si bo kompará e produkshon di lei aktual kompar'é ku por ehèmpel un binti, bintisinku aña pasá, bo ta mira un diferensia enorme. Ya, bo ta mira un diferensia ku no tin un splikashon normal. Anto e leinan ku ta wòrdu produsí awor aki, mayoria di nan ta leinan ku ta bin kant en klar kaba di un sektor privá ku a yuda traha lei pa kos por kana. Por ehèmpel, leinan den fiskalidat, leinan ku tin di aber ku kosnan di di loke a sobra di trust, you name it. Tur e kosnan ku ta agregá un balor na kosnan ku ta sosodé den nos komunidat, bo ta mira ku tin diferente inisiativa for di sektor privá mes pa yuda traha e leinan. Òf bo ta haña ku tin huristanan eksterno, kantornan di abogado òf consultantnan ku tin ku wòrdu pagá un dineral pa traha e leinan ei. Anto ya, e ora obiamente bo no ta haña un produkshon di lei haltu pasobra bo rekursonan pa por traha e leinan e ora ta limitá. Anto si bo ta tin e hendenan kapasitá in place den e parlamento, bo produkshon lo tabata bastante mas haltu. Ya, ya. Ami e kos ei ta trese na mi mente un interrogante. E por tin si nos por ehèmpel ta hasi uso masivo, pasobra den un emergensia bo tin ku pasa un lei ku ku òf simplemente e lei mester di un revishon, di un korekshon, oke bo por laga un un sektor eksterno hasiel, un un entidat eksterno. Pero si nos ta hasi uso konstante i i masal di di e sektor privá pa traha lei, e no por krea un kontaminashon di e e dul di e motivashon di e lei? Pasobra mi por trahele ku e sabiduria ku mi tin den e kaso di un abogado, por ehèmpel den e kaso di señor aki, ku bo tin ku traha un lei ku mañan bo por wak unda e por faboresé bo i si e hendenan ku tin ku revis'é, ku tur respet pa tur e instansianan, mi ta papiando komo un ignorante di e materia, pero e tin espasio pa e e e ta un lei ku ta keda kontaminá? Sigur sigur, pasobra loke bo ta mira awor aki ta ku Leinan ta wòrdu traha ku e interesnan di e grupo ku a traha e lei. Anto esei no ta sosodé na nivel di sektor privat so, pero tambe di otro sektornan. Por ehèmpel, nos tin diferente leinan ku ta wòrdu traha òf ku den e komishon anto ku ta traha e leinan tin huesnan enbolbí den e trahamentu di lei, ku ta algu hopi pekuliar si bo pensa e idea tras di e trias politica ku e e pilarnan ei mester ta kompletamente separá for di otro i nan tin ku kontrolá otro, e ta algu hopi straño naturalmente ku e ora ei pa falta di kapasidat. Danki Dios nos tin e huesnan ku ta hinka nan tempu pa hasi koe, no ta un kritika pa e huesnan, pero e ta e ta algu si ku den e kuadro di nos trias politika ta ta algu ku nos no mester tin, ya, ta onwenselijk men nan ta bisa, ta algu ku nos mester zòrg pa solushoná e kosnan di un otro forma. Nos mester zòrg ku nos mes, nos parlamento ta funshoná manera mester. i ku tin hende kapasitá den nos parlamento pa por atendé ku e kosnan aki ku nos ta haña un produkshon di lei, modernisashon di nos leinan, paso nos ta bòshi lei pero nos tur nos leinan ta antikuá òf gran mayoria anto ta antikuá. Anto nos mester di e e fluho ei ku tin un modernisashon ku nos ta bin bèk den binti 23 i no keda kologá den den tempunan antiguo. Sí. Tin ley ku ta basta bieu berdad, ke men no ta ami, pero kombersando ku ekspertonan riba e materia, parlamentarionan mes, diferente politiko, abogadonan, den e tantisimo aña ku mi tin hasiendo e tipo di entrevistanan aki, mi a tende ku tin kosnan realmente importante ku no por keda ehekutá pa falta di adaptashon di un ley. Korekto. No solamente despues di dies dies dies, ku hopi ley no ta no ta pas. Ainda den e den e konstelashon nobo di nos komo pais. Pero e kos aki ta algo ku no ta djawor aki, e tin hopi tempu ta sosediendo. E ta algo ku tin hopi hopi tempu andando i. Dikon no a bin ku un solushon? Mi sa ku no ta señora Kim e persona ku mi tin ku hasi e pregunta, pasobra no ta den bo man pa solushoné. Pero mi por kontestá bo si. E solushon tabat'ei. Ya, ke men di e solushon tabata eksistí si bo wak pa e paisnan bes na e momentu ku ta tin e kambionan di dies dies dies. Seka nan a disidí di hasi un inventarisashon di tur lei ku tabata vigente na e momentu ei, a digitalisá tur e leinan aki, tantu na nivel insular komo na nivel di pais Antias. Anto den e kuadro ei a publiká tur e leinan aki tambe pa tur hende tin akseso na nan. Anto ki bahaña e ora ei ku pa e paisnan ei òf e islanan ei derepente bo ta tin bista den kiko e leinan ta, Kiko bo tin ku kambia, anto kon bo tin ku kambia nan. Anto bo ta mira tambe ku fi dies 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 bin ariba, vooral pa paisnan bes, esei a sosodé sistematikamente tambe ku pa tur tipo di topiko, topikonan ambiental, topikonan di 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 bon ya, tur kos eigenlijk. Sistematikamente a bin adaptando e leinan i modernisando e strukturanan pa por a yega na algu ku awor aki ta funshoná. I bo ta mira ku leinan ku foi dies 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 a premirá ku no tabata sirbi a gewoon tira nan den prullenbak, ya, ku e nan benta afó nos no ta atendé ki kosnan mas. Na Kòrsou nos ta tin orguyo, nos ta tin ku hasi tur kos riba nos mes, nos a. bisa ku nos mes ta bai atendé tur kos, nos mes por. Anto nos a disidí ku no ta dje importante ei pa nos hasi e inventarisashon ei di lei. Nos a posponé esaki pa atendé komo prioridat despues di dies dies dies. Despues di dies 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 nos a haña un seri di gobièrnunan ku a preferá di hasi tur sorto di kos, kosnan bon, kosnan malu, kosnan ilegal, kosnan legal, anyway, nos sa e historia. Ménos atendé ku e parti legislativo ku ta tin ku atendé, ku tur hende ta sa ku ta tin ku atendé kuné for di dies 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 bin ariba. Esei a keda drumi te a dia djawe nos leinan no ta publiká manera mester, te dia djawe nos no tin un un bon bista den kiko tur ta ta vigente awor aki. Nos komo hurista naturalmente si. Pero abo komo siudadano di Kòrsou bo no por subi un website bisa ey laga mi wak kiko ta nos leinan. E kos ey simplemente no ta eksistí den e forma ey awor aki. Riba gobièrnu punt cw awor aki tin leinan di Kòrsou publiká, pero esei ta djis un frakshon di e totalidat di e leinan ku t'ey. I loke tin publiká tambe no ta e teksto kompleto vigente, sino e e kambionan di lei ku ta tin durante di e último añanan. Dus bo ta mira si ku e solushon ta t'ei pasobra mesun ehersisio ku a hasi pa bèsnan por a hasié pa Kòrsou i por a kuminsá na e trabounan ei, pero nos a hasi eskohonan ku pa ami komo hurista ta inkomprendibel paso lo bo bisa Prioridat, sigur den un pais nobo, ta zòrg pa e parti legislativo ta korekto, pasobra esei ta regla tur kos den bo komunidat. Anto di einan bo ta sigui sali bai bai atendé e otro problemanan den bo komunidat. Pero ya, e eskoho a kai otro, e eskoho a kai na purba di mantené tur ámtenar na trabou, na hasi tur sorti otro prioridatnan ku ta tin i no a hinka sèn. No a pone rekurso disponibel pa atendé ku e problema legislativo ku nos a tin. Ya. Den e kaso, por ehèmpel, señor Hakim komo abogado, mi no sa si si ta si ta ehersé tambe na Boneiru, tin diferente di abogadonan lokal ku ta atendé kasonan na Boneiru tambe, tin tin un persepshon di kon e kosnan ta kana di akuerdo ku e leinan na Boneiru ta otro. E e e e rapidez pa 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 soluciona cierto cosnan e ta e ta mas mas facil na Boneiru of of señor Hakim no tin experiencia? No, wak, e leynan no ta dje diferente ey, ke men di e leynan basico manera nos codigo civil, nos codigo penal, etcetera, loke nos ta usa. Mas tantu no ta no ta diferensiá den tantu de tantu ei den entre e islanan. No ta Boneiru so, pero bo wak Aruba, Sint Maarten. Eigenlijk, básikamente, nos tur tin mas o ménos e mesun struktura legislativo. Loke sí ta diferensiá ta e kosnan spesífiko. Por ehèmpel, leinan di medio ambiente, kon ta atendé ku nos koralnan den awa, kon ta atendé ku aviashon, por ehèmpel, kon ta atendé, anyway, e kosnan. Inmigrashon, etcetera. E kosnan mas spesífiko, eseinan sí ta diferensiá, pasobra eseinan sí a sigui nan desaroyo riba e otro islanan kaminda nos a keda pegá. Dus si bo puntra mi kon esei ta ta si esei ta hasi un diferensia enton ora bo tin un problema kon di solushoné pa abogasia no pasobra nos ta korte nos ta bai ta e mesun korte komun nos tin ke men ta e mesun proseso bo ta kana ta e mesun huesnan bo ta atendé kuné ke men di den e kuadro ei no ta hasi un diferensia inmenso si ta esun isla òf e otro isla loke si ta hasi un diferensia ta ku si bo tin un gobièrnu ku ta kompletamente digitalisá manera na bes awor aki, anto bo tin mester por ehèmpel di un un uittreksel manera ki nan su pidi un uittreksel di kranshi òf mester un uittreksel di Kamer van Koophandel. Esei si ta hasi un diferensia pasobra akinan físikamente nos tin ku bai kranshi, físikamente nos tin ku bai un Kamer van Koophandel pa hasi e trámite. Kaminda tin islanan i na Hulanda tambe kaminda nos por djis subi online, paga ku bo credit card i bo ta haña den bo email. Dus esei si ta hasi un diferensia, pero den e kuadro di e organisashon tur kos ta outomatisá, mas bon strukturá, pero no ku. n'e momento ku tin un problema ku bo ta solushoná bo problema mas lihe, esei no. Ya, ya, ya. Well, ku permiso di nos invitado, señora Kim Henriquez, nos ta bai kumpli ku algun mensahe i djis nos ta bèk. At'é, awor bo ta sintié. Bo a kustumbrá laga e kranchi abrí por nada. Laga e lus sendé den dia. No laga mal kustumber ta bo pió enemigu. Bo a laga e kranchi abrí tòg? Ser'é. Bo a laga e lus sendé tòg? Pag'é. Asina tin hopi kos mas ku abo por hasi pa baha bo gastu di awa i koriente. Hasié pa bo mes, pa nos tur i pa nos futuro. Wow! Juffrouw, sera lapa sera? Sí, nos a sera. Eh, e ta komi ta hasi dje luna mi di bai dokter. Ay, bo Squiri, no preocupa. Lap de mi a ta abri djasabra tambe. Abri djasabra? Ata! Ke mi por prek mañan to. Sigur ku si, entre ocho ora i meinta ku diesdos ora i merdia. Anto nos ta prek na kas tambe. Boso ta prek na kas djasabra? Klaro! I e servisio ta gratis. Ay, bo sa ta p'esei mi stima e lugá aki, bo sa. Ey, bo sa si bon por yega Lap de Met? Lap de Met ta yega serka bo. Piu! Bunitesa. Mundu ta bunita. Wak rond di bo i mira kosnan bunita. Òf hasi e kosnan aun mas bunita. Abo ta bunita, asina bunita. Optik Ana, wak e diferensia. Labdemed, Laboratorio de Médicos, un institushon ku ya pa hopi aña kaba ta dunando servisio na nos komunidat ku un estèmpel di konfiabilidat. Esei ta kos di mas importante. Palabra konfiabilidat, ora bo ta haña bo resultadonan ku bo por konfia riba loke bo ta hañando, pasobra ta ser trahá dor di profeshonalnan di un nivel hopi haltu, pero ademas ku ekiponan di último teknologia. I e kos di mas importante, e filosofia tras di nos servisio, ku ta e komodidat i e fleksibilidat pa bo haña servisio te den bo kas. Ta p'esei nos ta bisa, si bo no por bini serka nos, nos ta yega serka bo. Labdemed Laboratorio de Médicos, na nòmber tambe di Bon Bini Supermarket, e lugá ideal pa bo hasi kompras den e mihó ambiente, produktonan fresku, nos karniseria ku karninan bunita, koral masha fresku mes, nos piskaderia, Panaderia no papia mes grandi den calidad y servicio y ata palabra y servicio. Esey ta e cos di mas importante na Bon Bini. E servicio cu bo ta haña pa bo bira contento y sali cu un smile grandi pasobra Bon Bini ta bo cas. Bon Bini ta bo cas. Na nomber tambe di Sambil, Shonan Sambil cu e dianan aki tin su schedule di luna di september Traha ku un kantidat di aktividatnan pa bo por disfrutá no solamente di hasi kompras den un ambiente great, den un ambiente dushi, pero di e programashon di Sambil pa henter famia. I kòrda ku nos grandinan semper ta bon biní den Sambil, nos ta traha pa nos grandinan i muchanan pa henter famia. Paso Sambil ta mas ku un sentro komersial. I na nòmber di Optik Ana, Optika Ana, un lugá kaminda nos ta hasi ku bo por mira e bida mas bunita. Nos nos interes ta pa bo mira nèchi, pa bo disfrutá. Meskos ku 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 bo ta disfrutá di holónan di bida, wèl, e kolónan di bida, e e e e loke naturalesa ta ofresé, bo trabou, tur kos mester ta impekabel atraves di bo wowonan i esei ta loke Óptica Ana ta sòru p'e, pa bo bida, pa bo mira bida mas bunita. Den kurason di Saliña, no lubidá. Nos ta continua cu mas cionan cu nos invitado djawe, señor Akim Enriquez. Por ehempel, bayendo bek na inicio, e parti di di Enia, a maya e e vonnis, pero mi no mi no haña e chens di traduciel e, ke men e e e resultado como abogado, mira señor Akim como abogado, contraste entre loke Supuestamente a tuma lugá i kontraste loke hues a disidí. Tin den opinion públiko si nos ta sigui loke ta ser publiká riba Facebook, kaminda hopi hende ta e mesun nivel ku mi kisas di ignoransia di loke ta e parti hurídiko, pero kon señor Hakim ta mira e e desishon? Mi diu kuminsá bisa ku mi no ta. Onafhankelijk den esaki, dus mi ta partidista den esaki dor ku mi ta representá e grupo Parman den den diferente área den e kuestion aki. E loke si mi por kuminsá na bisa ta netamente loke bo a inisiá einan ku ta e parti di opinion públiko ku a ta i lo sigui hunga un ròl den e kaso aki. I esaki si ta algu, anto ya normalmente mi no sa papia nada malu di ningun instituto, pasobra mi ta haña ku un instituto bo mester respetá esaki. Korekto. I I tampoko i tampoko ta liña di nos programa di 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 hasi un entrevista pa papia malu di niun hende ni di un ni di un entidat. Pero den e geval spesífiko aki tin algu ku ta notabel, anto esei ta ku nos tin un banko sentral ku kontrali na kustumber di tur banko sentral na henter mundu tin e tendensia di komuniká masha hopi mes den media. Normalmente na e momento ku tin un instituto finansiero òf den e kaso aki un un kompania di seguro ku pa un òf otro motibu segun Banko Sentral tin un problema, e intenshon no ta naturalmente pa bo bai broadcast eifonan ku tin un problema pasobra esei ta krea inseguridat, e ta krea pániko i nos tin e voorbeeld kaba di Girobank kiko ta sosodé e ora ei ora e pániko ei dal aden. Anto pa un òf otro motibu nos tin un Banko Sentral ku ta pensa nèt kontrali, ku tin e e e intenshon di saka mas komunikado di prensa posibel, derastro un detaye di e kaso tin mester bai prensa, di nan banda naturalmente, no di e banda di e e defensa, pero di banda di e e e esun ku a hasi petishon aki ku ta Banko Sentral. Bo ta mira ku poko poko pero sigur el a bira un algu un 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 bèrdat riba su mes e ora ei paso el a keda wòrdu ripití kada bia den media den diferente media dor di tur e publikashonnan aki. Dus e kaso ei ta difísil pa bo papia riba dje pasobra tur hende tin un opinion kaba riba e kaso ei. sin nunka a lesa ni un dokumento relashoná ku e kaso. Ya. Si bo habri Facebook bo ta mira polítikonan aktual, polítikonan penshonado, polítikonan ku ta wannabe polítiko, anyway, tur tin un opinion over di e kaso, pero mi por garantisá bo ku niun di nan ever a lesa ni un dokumento di e kaso aki. Pasobra e dokumentonan ei no ta available, ta documentonan cu den e cuadro di e companianan nan ta forma parti di e caso si, pero nan no ta den publicidad. Dus, interesante ta cu basa riba esey tin un opinion eyfonan awor aki cu meneer Ansary y su grupo lo mester a Hòrta, anso ta esei ta e palabra di moda awor aki, ku nan lo mester a hòrta 1.2 miar for di den Ennia. Anto, ya, e e e. pensamentu ei, si bo tin konosementu di e dossier, no ta kuadra ku realidat. Nos a haña un Banko Sentral awor aki ku a bati na porta di gobièrnu pa sera un buraku di 1.2 miar, obligá un minister un minister di Finansas bai Hulanda bai buska seishen mion euro pa sera e buraku di 1.2 miar ei, anto ori bo ta haña ku awor aki ta sali un desishon di korte kaminda korte ta bisa ya e daño ku bosan ta pretendé ku tin ei nos no ta mir'é. Anto bo ta mira ku e montantenan ku Banko Sentral tabata papia di dje tur a ser redusí na awor aki un par di shen mion florin. Anto Dikon, señor Akim? Esei ta pasobra Unda e verschil ei ta sinta? E verschil ta sinta den un monton di kos. Ya, ke men di si mi tin ku bai splika esei nos mester di un par di ora pa mi por splika esaki, pero e tin diferente motibu kaminda Banko Sentral a akusá hende di a saka sèn òf di a hasi sierto kosnan ku ya di bèrdat no a tuma lugá na e manera ku Banko Sentral ta ta demostrá òf ta purba di pretendé. Banda di esei tin naturalmente un un manera mi a splika awor e henter un media hetze rondó di e asuntu di Ennia aki ku ni maske kuantu lo mi purba konvensé un hende awor aki ku e bo sa tin tin un otro un banda di e medaya tambe anto ku lo bo tin ku wak algu semper di dos banda di e medaya pa bo yega na un desishon ku esei ta pone ku e persona, den e kaso aki Ansari òf e direktornan ku tabata direktor e tempu ei, meneer meneer Palm òf meneer Van Doorn, anyway tin diferente hende ku tabata direktor den e añanan ei, ku ya nan ta kondená eigenlijk promé ku e vònes a sali. Bo no por defendé bo mes na un manera normal, pasobra eyfo den media a batí bo kaba di tur banda, a akusá bo di tur kos, tur hende ta spekulá kaba ku lo bo mester a hòrta i ku awor aki e derechonan di 30.000 penshonado lo ta den den peliger. Ami ainda tin ku komprondé, mi ke pa un di e polítiko sabínan ku ta papia e kosnan eyfo, Spliká mi kon na 2013 bo ta saka 1.2 miar for di den un kompania ku tin un balans total fe mi kabes di 1.4 miar, anto na 2023 ku nos ta awor aki e kompania ta eksistí ainda. Pasobra pa ami, riba mi calculator e kos ei no ta funshoná. Dus e loke mi mester pa. Anto esei por ta dor ku mi tin tantu informashon den mi kabes di e kaso aki, mi opinion no ta kompletamente distansiá, pero mi ta purba si di kada bes ku mi splika un hende algu over di e kaso aki pa enfatisá ku bo tin ku wak tur informashon ku wòrdu duná den tur kaso, no e kaso di Ennia so, te asta informashon ku ami ta papia. Bo no por akseptá e informashon komo e bèrdat. Bo tin ku wak e krítikamente, anto bo tin ku wak si loke ta wòrdu papiá einan tin un klase di lógika. Anto si bo ta haña ku algu ku ta wòrdu papiá no tin lógika, manera awor mi a bisa, kon bo ta saka 1.2 miar for di un kompania di 1.4 anto e siguiente dia e ta sigui drai normal? No, el a sigui drai dies aña manera nada un pasa. Splika mi e kos ei, pasobra e ta e ta difísil pa komprondé. E tipo di lógika ei, e tipo di kritisismo ei ku bo mester tin pa ku tur kos ku ta sosodé rònt di bo, lamentablemente awor aki bo ta konstatá ku bo mester tin e tambe ku un banko sentral ku ta saka informashon pafó ku no ta kuadra kompletamente ku realidat. Anto asina ei kousa problema ku awor aki a bira te asta problema nashonal, pasobra laga un minister bai bai kasi komprometé su mes na fia 600 mion euro na nòmber di pais pa solushoná un problema ku ta non-existent. Unda nos ta bai? Ja, dus esei bo bisa in a nutshell ta e problematica cu tin rondó di hinter e caso aki y probablemente tambe bo ta mira cu e escoho cu por ta Ya, mi no sa, mi no sa kiko tur ta sosodé den Ministerio Públiko, pero por ta, mi por imaginá mi sí ku komo komo fiskal na Ministerio Públiko ku tambe bo tambe ta, bo no ta idioot, bo tambe tin konosementu, dus bo ta mira ku tin kosnan ku no ta kompletamente manera mester, bo ta bisa no, wak un ratu, laga nos wak kon e kaso ta. Kaba promé. Despues nos ta hasi nos eskoho si nos ta bai hinka rekurso den un investigashon asina aki si òf nò i ki i mas importante aun ken ta esun ku nos ta bai persiguí pasobra tur hende ta asumí ku ta e direktornan òf Ansary pero esei no nesesariamente mester ta e kaso. Ya. Ora ku señor aki ta usa e palabra persiguí, poko dia pasá mi ta den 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 mi manera di komprondé e situashon, mirá for di ángulo komo periodista, komo buskadó di informashon, ami no a tende e e deklarashonnan di di mi no sa si ta e bosero mes, di fiskal, ken a bisa ku Ministerio Públiko no tin e rekursonan pa persiguí Ansary. Ami no a logra haña e un konklushon pa mi biseli komo kiera ku mi no a tende direktamente sino m'a les'é riba retnan sosial. Den e punto di bista hurídiko ki i den e kaso partikular aki ki nos ta komprondé ku persiguí? Na promé lugá Ministerio Públiko nunka a bisa ku nan lo no persiguí un hende òf keda sin hasi esaki òf whatever. Nan no a menshoná nòmber tampoko di niun hende den e kuadro ei. Simplemente nan a bisa ku den e henter e problemátika rondó di Ennia, ku no tin e kapasidat aktualmente pa por a hasi e investigashonnan nesesario pa ku e problemátika. Esei no ta nifiká ku Anto p'esei mi ta bisa bo e opinion públiko ta hunga un ròl einan kaminda e konklushon ta direktamente ku lo mester ta Ansary, pero esei no nesesariamente ta e kaso. Laga nos spekulá un rato, señor Akim, den e sentido aki pasobra nos ta, nos ta, ya, por ehèmpel, ami no ta polítiko, pero mi tin hopi tempu den e, den e, den e aktividat aki ku ta duna mi e posibilidat di, di komprondé hopi biaha kon kosnan ta wòrdu orkestá pa resultado final of pa ku hende ku sa hasi sierto kos. E kosnan aki por lo general por ta lekmentu o kosnan ku ta wòrdu trahá den un laboratorio pa laga nan lek a propósito pa krea un segundo efekto, un di dos efekto. Ya, esei ta un spekulashon. Esei ta un pida spekulashon ku ya, mi mi no por mi no por ègt duna un opinion riba dje. Loke si mi por bisa bo e no ta straño den nos komunidat, ke mende es ta algu ku sa sosodé regularmente, ke mende lo no straña mi si ku akinan tambe e tipo di kosnan ei ta tuma lugá. Sigur si bo mira ku e medionan tradishonal ku ta raportá kada bia e e opinion di di Banko Sentral ku ta eseinan ta konstante ta e mesun medio kada bia ta hasi esaki i ta hasi esaki na momentunan klave. Por ehèmpel, si bo por a wak den e último siman aki, derepente e asuntu di Enya aki a bira importante. Pakiko? Pasobra e desishon di korte ta tin ku sali, ke men di bo a haña ku den e siman promé ku e desishon di korte i e dianan rondó, dia djes, par di dia djespé, etsetera, e kos di tabata un hot topic. Pero E lo no a bira un hot topic si e mesun medionan ei lo no a okashoná e lawina di di publisidat ei. Bon, nan ta bisa ora heru ta ta kayente mester strika, no? Anto tur hende ta buska un tiki atenshon. Esei inkluso ultimamente ta sosodé inkluso loke nos ta yama influencer, no? Hende ku a karakterisá su mes pa duna opinionnan riba retnan sosial ku un un posicionamento manera nan ta doño di berdad, anto nan ta opina cosnan cu hopi bia bo ta bisa di unda e persona ki no solamente por bisa esey sino ken a dunele e monopolio di e berdad cu e ta bisa e cosnan ta asina. Hopi biaha e tipo di comentarionan aki. Inkluso ta a kosto di e integridat moral di un hende òf di un di un entidat, lokual ami tin masha hopi rèspèt p'e. Pasobra lamentablemente loke ami por pone komo un joke òf simplemente komo un opinion awendia riba retnan sosial, ántes ku e medionan tradishonal, Aunke kisa nos leynan, atrobe papiando di ley, ta un tiki un tiki fofo den e sentido ei ku un persona ku ta hasi daño na integridad moral, na imagen di un entidad of di un persona, loke ta haña ta un rektifikashon, un kos asina ku hopi bia ta mas chikito di loke e publikashon inisial ta i tin bia te hasta transforma di un manera, awendia tin bia nan ta hasiele ku es mes ta bisa kon e tin ku skibié of, pero en todo kaso. No tin un manera pa un hende restituí, pasobra una bes ku daño ta ser hasí, difísilmente bo por bo por bolbe build up e imágen ku a ser kibrá. Pero a lo ménos ku un hende por haña un kastigo, un sanshon, un un penalisashon, un but, loke sea, pero no tin no tin no tin e e a lo ménos mester ta un kos hopi hopi grandi. Pero. Lamentablemente mi ta tuma nota den cierto publicacionnan cu nos a cuminsa con ta bisa awa pasa riña no cu nan nan ta cuminsa bisa cosnan cu cu a mi ta haña un tiki di mas mi no sa dicon tin tolerancia pa e tipo di cos aki pasobra ta aseveracionnan hopi pisa cu ta pone cu hende ta kere den loke nan ta tende. Anto si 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 nan a bisa mi, por ehèmpel, awe un hende ta pone ku el a topa señora Kim na Hulanda awe, ami no tin un prueba, pero, bon, den e kaso aki ta un prueba, ta e prueba aki, pero mi ke men ku si mi si mi sa ku mi tabata huntu ku señora Kim, e no por tabata na Hulanda, pero mi ta lesa riba internet hende ku ta sigurá kosnan ku abo sa ku no ta bèrdat. Nos tin e kapasidat awendia òf tin un manera señora Kim pasobra e kos aki e ta manera un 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 snowball no ku ta krese krese te ora ku e sali fo'i man. Tin un manera ku legalmente un hende por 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 sin kuestioná sin kuartá libertat di ekspreshon pero ku por tin un kontrol den e tipo di kosnan aki. Sigur. Prome mi kontestá esei laga mi bai bèk na e palabra ku bo usa suma gust'é ku ora e heru ta kayente bo tin ku strika. Pasobra e manera ku e kos ta bai awor aki, espesialmente e uso di influencers, bo ta mira foral den nos nos arena polítiko ku ya kada un dje politikonan riba medionan sosial tin su grupo di influencers ku ta hasi i deshasí na nòmber di e politiko ei ku ta òf na nòmber en ieder geval protehá e politiko di tur forma tur kos ku e politiko hasi ta super bon di tur forma ta gab'el ora un hende tin kritika ta mata e persona ei morto morto riba medionan sosial. Dus esei ta algo ku ta ongoing as we speak, ya. Ke men esei ta tur dia awor aki riba medio sosial a bira normal kaba. E ora ei nos no ta papia mas di un situashon kaminda ora e heru ta kayente bo tin ku strika, sino bo tin un grupo di hende ku ta kenta e heru pa e ora ei e politiko por bai strika. Ya, anto e esei ta un desaroyo ku no ta bon, ya, ke men ta algu ku nos mester kuminsá rechasá. I meskos ku tur desaroyo ku no ta bon, ta na e momento ku baka a hoga na bos, e ora ei bo ta bai ripará ku ei, nos tin ku bai hasi un kambio, nos tin ku sali for di e sistema ei. Pero inderdat bo ta mira kaba na diferente polítiko aktual, ku ta esei ta e forma di komuniká, e forma di atendé ku publisidat, ta influencers sòrg pa tin mas tantu bòmbòshi posibel, anto e ora ei e ta bon. Pero no ta un tradishon di nos kultura, señora Kim? Sí, pero Kisas e medionan awendia elektrónikamente ta mas fásil. Dor ku e medionan a kambia, e efekto ta hopi diferente. Sí. Antes lo bo ta tin ku sòrg pa bo befriend un radio, pa bo tin influensia via di medionan tradishonal, gruponan manera gruponan di di misa, gruponan anyway loke nos politikonan tin años ta hasi kaba e e e kanalnan tradishonalnan ei. Ya no ta dje importante ei mas, sino bo ta mira ku e e kanalnan via di medio sosial kaminda bo por influensiá un hende direktamente den su opinion, eseinan bira hopi mas importante ora aki. I manera bo ta bisa, dor ku e hendenan aki tin opinion riba tur kos tur hinter dia, e hendenan ku ta wak nan nan comentarionan ta considera loke nan ta papia como e berdad. Einan e peliger ta. Caminda ora mi lesa loke nan ta skibi hopi bia mi ta bisa wow mi amigo cu tur respet you have no idea what you're talking about pero Bo sa, bo ta, bo ta respetá kada hende ku nan opinion. Sí, sí. Awor, biniendo bèk riba bo pregunta, what to do about it, eh? Paso un hende ta daña bo nòmber, e ta, e ta perhudiká bo, hasi un komentario òf duna, duna deklarashonnan ku ta dañino pa bo. Natural bo tin e libertat di ekspreshon, ku ta un, un libertat sagrado, i meskos ku tur otro libertat ku nos tin, Meskos ku tur otro derecho humano ku nos tin, e no ta sin límite. Ya, no ta asina ku bo libertat di ekspreshon ta dje sagrado ei ku bo por papia, hasi i deshasí, anto ku derechonan di otro hende tin ku sufri pa akomodá bo bo libertat di ekspreshon. Esei no ta e kaso. I pa e parti ei. Nos tin leinan, leinan komun i koriente ku nos ta usa pa tur otro situashon kaminda un hende ta kousa daño na otro, e mesun leinan ta aplikabel den e situashon aki tambe. Pero nos tin jurisprudensianan basá riba desishonnan di Korte Humano Europeo. Korte di Derecho Humano Europeo ku ta indiká e e boundariesnan den kua bo por hasi un ekspreshon i ki ora si i ki ora no esaki por ta por tin konsekuensia legal kuné. Dus ya, na e momento ku algu wòrdu bisá ku no ta kuadra ku bèrdat, e persona ei mester tin sufisiente prueba, mester tin sufisiente material pa e por sostené loke el a papia, si no esaki por resultá den un kaso di daño i perhuisio ku ta resultá den rektifikashon, pero e por resultá den daño i perhuisio finansiero tambe. Ya, ya. Awor lamentablemente awendia ku e uso di e retnan sosial, Ken ku ta por bisa loke ta haña ta bon riba un kompania, riba un entidat, riba e situashon di pais i aunke bo mester sigurá di unda e fuente ta bini, ta p'esei mi ta ainda mi ta bisa ku nos kanalnan di televishon kada un a su manera, pero tin e seriedat, mi ta spera ku nos ta konserv'el pa por kontrolá e informashon ku ta sali ku ta diferente ora bo ta mira un kos riba retnan sosial òf ora bo ta wak a traves di un kanal di televishon. Nos komo periodista tin ku sòru pa mantené e kredibilidat riba nos i riba e kanal pa kual nos ta traha òf den kual nos ta traha. Pero ta un tarea i ta p'esei periodismo ta un siensia ku mi ta respetá masha hopi mes. Lamentablemente. Ta sigui sirkulá, nos tin ku sigui investigá, nos tin ku sigui hasi mas entrevista, pero ta sigui sirkulá un opinion ku ta krea e persepshon ku Ministerio Públiko no por solushoná e situashon di e pensionadonan pasobra no tin rekurso. Ta p'esei presensia di señor Hakim tabata importante awe komo abogado pa nos tende su vishon òf pa nos komprondé su vishon di e situashon aki. Pero. Esaki internacionalmente con ta laga e imagen di nos pais Corsou para? Bon, esei no ta algo positivo pa nos, pasobra no ta e unico. Tin un un cadena di banconan cu no a sali dje tanto ei den den publicidad. Pero bankonan offshore ku a haña nan den problema ku ya eigenlijk e parti di supervishon no a funshoná manera mester i ku a resultá den den noodregeling i al final mayoria di nan a terminá na na sero ya ku nan no ta eksistí mes mas. Girobank no ta hopi diferente for di esakinan. Loke a sosodé den Girobank ta impordonabel, e ta impordonabel na e nivel di Di e management di e e tempu ei e ta impordonabel na e nivel di un reguladó ku ta tin ku atendé ku e situashon ku en bes di a kontrolá e situashon a meskos ku den e kaso ku nos a papia awor a skohe e kaminda di papia tur sorti kos den publisidat i a kousa pániko. E diferente problemanan ku tin ku e e ban bisa e toezicht ku Banko Sentral tin ku tene i kon esaki ta wòrdu ehersé den práktika. Mi no sa si esei ta un falta di kapasidat ku tin den Banko Sentral òf ku esaki nos mester konsider'é un forma di korupshon òf un kualke otro problema, pero algu ta sigur mirando nos track record bo kompar'é ku e otro islanan, por ehèmpel Banko Sentral di Aruba òf bo wak otro islanan den Karibe ku tin ekonomianan similar ku Kòrsou, e no ta normal ku nos tin tantu problema asina ku institutonan ku ta kai bou di supervishon di un reguladó. Dus esei ta algu alarmante i e no ta e no ta go unnoticed den e mundu finansiero, ke men e mundu finansiero no ta hopi grandi, nos ta nos ta pensa ku e ta infinito, pero e grupo finansiero ta un grupo ku ta e mesun hendenan ta ke ta kana rònt den dje den tur e diferente paisnan na mundu, dus tur na e momento Tur hende konosé otro. Korekto, i na e momento ku bo bo presentá bo mes komo pais, e promé kos ku ta wòrdu hasi naturalmente ta un due diligence na wak kiko bo pais tur ta hasi, ki bo ki bo produkshon di bo pais ta, kua ki bo poblashon ta, pero tambe ta wak performance di bo institutonan. Performance di bankonan, institutonan finansiero, performance di bo banko sentral, kon esei a funshoná. Eseinan ta kosnan ku ta forma parti di tur due diligence ku ta tuma lugá ora ta hasi invershonnan grandi. Ya, dus den momento ku nos tin un un mal nòmber den e kuadro aki e ta influensiá. No awor aki so, pero pa añanan ku ta bin e ta keda influensiá e potensial ku nos tin pa por pa por partisipá den kosnan mas grandi pa nos pais. Ya, ya. Importante eshonan i no lubidá ku kada kos ku nos ta pone riba retnan sosial e ta bai biba su bida, no? Bon, nos a bisa e paña shushi nos a lab'é na kas, pero nos ta spera ku tur e kosnan aki I mi kontribushon ku e programa djawe tabata hustamente trese un tiki klaridat pa nos ku no ta komprondé debidamente kon e kos ta funshoná entre e aspekto legal, e aspekto finansiero, e aspekto hurídiko ku e partisipashon di señor Akim Henriquez nos ta spera di por a trese un tiki klaridat riba loke ta pasando riba nos dushi Kòrsou. Señor Henriquez masha danki pa bo presensia, mi ta apresiá hopi bo tempu. Un plaser kabayero. Te un próximo oportunidad. Shonan, a vos danki pa sintonia y te na nos próximo programa.